Mienh muoz aac, nduov laengz zingh mbuo yietc zungv daaih nziaauc orqc. Nduov yaac mv haih gorngv nyungc se nduov cenv diuc mbuo mienh nzung daaih wuov buang ginv mbuo mienh muoz oc. Yes. Where's, He's over here. Is it locked? It's his. Okay. You go tell him. Cen oc, cen aac. Zien zeiz liouh faam maah, zeiz maaic gouv oc, ninh juangc fuix louh zien ndapv sienx oc, ninh ziouc ninh jiex liuz sienx ninh taux oc, fingx-sou daaih loz nzie manc nzaic oc, cing cen oc, cen aac. Sienx ninh taux daaih, daaih heng wangc oc, buangh korv taux loz zeiz se njiec oc, youh Naamh nyienz maaih fingx, hnyouv maaih sokv oc, daaih la'jaa njien-heiv jiex sienx oc, ninh ndapv bieqc sienx ninh zipv sienx fuqv oc, nzoih buv jiem loz nyaanh mienh kouv oc, fangx saeng-eix zornc zinh baeqv yaangh kuv oc, zornc loz daaih maaih sai yaac maaih oc, siou. Laengz zingh camv oc, mbuo zungv mienh muoz nduov. Yiem naaiv mbuo daic hlo fiuv faix, mbuo yiem naaiv bun mbuo njien-youh kuh yiem, zornc jiem duqv, zornc nyaanh ziouc, jouh naamh jouh nyouz haaix nyungc yaac bun mbuo baengh orn kuh yiem oc. Laengz zingh camv oc, wuov cenv camv yaac mv benx muangx oc, cenv i diuh. Laengz zingh camv oc. Caux wuov zoih siouc jaax-youz wuov faaux daaih cenv oc. Nqa'haav maaih yiem haaix ndau tov mbuo yietc zungv mbaix buoz bun ninh faaux daaih cenv i diuh bun mbuo muangx oc. Laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz baengh orn siang-hnyangx nyei ndau wuov. Naaiv se mbuo yietc zungv loz-hnoi mbuo yiem mbong zaangc aqv, mbuo jiex hnyangx aqv, ganh norm ziangh hoc oc. Ih zanc mbuo nyei ndau wuov piuh jiex koiv daaih mbuo maaih i norm hnyangx jiex. Ih hnoi mbuo nyei ndau wuov domh zuangx nyei hnyangx liuz jiex mingh, mv lauh aengx taux mbuo nyei wuov Iu-Mienh nyei siang-hnyangx. Laengz zingh ih hnoi mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv mbuo gapv nzoih daaih zipv siang-hnyangx oc. Nyei ndau wuov zipv yietc zuangx domh zuangx nyei siang-hnyangx dauh dauh mbuo daaih yaac maaih bing ziux nzuonx maaih sokv nzie daaih cing gitv nzuonx baengh orn. Mbuo yietc zungv nyei wuov zipv naaiv domh zuangx nyei siang-hnyangx liuz, bun dauh dauh jaax-jaa houh-houx hnangv ninh mbuo zorngc mienh nor, ninh mbuo maaih ziou maaih bouv wuov deix wuov, cuotv jien cuotv zeqv, dauh dauh maaih mengh maaih hoc, jiex mingh bun dauh dauh benx domh houx fu'jueiv, benx caux ninh mbuo nyei wuov maaih ziou maaih bouv nyei mienh fih ndongc fih mbaengc. Guai yaac bun dauh dauh fun-faqv dorn-jueiv naamh nyouz dauh dauh nyei guai ndongc ninh mbuo nyei maaih ziou maaih bouv nyei mienh oc. Liuz nyei ndau wuov, ninh mbuo bieqc ziouv gorngv heuc, baac daaih gorngv deix mbuo loz-hnoi nyei nzung nor, yaac lorz mv baac nyungc gorngv mienh gox mienh gorngv daaih benx nongc yaac bun benx ndie benx bingv, gorngv mv zuqc yaac bun benx ndie benx bingv, bun mbuo 12 fingx Iu-fun dauh dauh nyei njien-youh. Ih ziex hnoi mbuo aengx taux mbuo siang-hnyangx mingh, mingh wuov douc mbuo aengx tim nyei wuov siang-bing siang-sokv nyei wuov dauh dauh aengx zoix jaa njien-youh jienv mingh oc. Ih naaiv mingh yie ndau wuov hor deix qiex yie jienv naaiv nyei wuov ging-dongx mbuo yietc zungv 5600 mienh muoz nyei 12 fingx Iu-fun haaix dauh duqv haiz liuz, tov longc mbuo bing-sokv caux jienv nzie weih mbuo mv fingx mienh bun ninh dauh dauh baengh orn oc. Cen oc. Cen aac, dongh corc Iu-Mienh aac, zoih mingh aac, zaangc oc, guv naaiv sen lingh zaangc lorz liepc winh oc, jiex nyienz nyanc waeqv ninh dongh aac, jiex ninh nyanc fuix oc, 12 nyutc zeiv ninh aac, juangc zingh jiex lorz ninh. Cen oc, cen aac, se jiem Iu-Mienh aac, njiec dongh nyei zoih lorz, zoih juangc lorz, zorngc nyienc jiex fuix lorz ninh. Iu-Mienh maiv sienx ninh aac, meih gaengh nyei taux lorz, zorngc nyienc sienx fuix lorz, taux nzoih oc, daaih. Cen oc, cen aac, jiepv nyienz aac, zuangx cien aac, nzoih dongh ei lorz, yuoqc lorz nzoih zeiv mueiz lorz, zipv sienx oc, ninh. Nyienz nyanc maiv duqv zipv naaic sienx ninh fuqv lorz, sienx naaic fingx sienx songx lorz, maiv ziux ziex oc, sienx. Cen oc, cen aac, ndapv bieqc maiv sienx ninh aac, nzoih heng aac, wangc oc, ninh aac, dauh ninh mueiz maiv yaac maaih oc, zeiz ninh lorz tim nzuonx aac, dangx saeng aac, maengc oc, nunc aac, zeiz kuaaiv daaix lorz zipv cong oc, mengh. Cen oc, cen aac, Yaac waac weic hlaaix nyieqc aac, haengh hlaaix nyieqc louc louc, juangc gorx zeiv tin louc fingx aac, deic song louc nziex. Juangc gorx taaih yiem aac, taaih yangh ziux louc nyienh nyienh, orn lorz weic yaac maaih nzauh cen cen aac, gorx gorx zornc zinh aac, yaac taux nyei siouv louc ninh dongh maaih sai weic youz maaih siou buangh ginv nyei zuangx louc sienh louc ninh sienh fuix zeiv zipv louc nzoih fuqv loz louc gueix daaih yaac taux daaih yaac njang fingx aac, ziux taux nyei orn louc deic song zeiv nziouc weic nzuonx taux win cingx yunc liuz jaa louc jaa houc houc weic duqv baengh orn. Laengz zingh oc. Nyei wuov yietc zuangx mienh muoz nyei wuov norm laengz zingh buangh ginv mbuo Iu-Mienh dauh dauh njien-youh baengh orn oc.